Muchas gracias, misionero Miguel urakoze Bermúdez cyane Marín. misiyoneri Miguel Bermúdez Marine. Que Dios te siga bendiciendo Imana grandemente. ibandanye kuguhezagira cyane, Y esta congregación también kandi y este servidor se iri unen koraniro n'uyu en musavyi estos wanyu momentos turifatanije en los cuales está pasando o pasó nuestro nabo hermano muri uyu Oscar mwanya ariko Maldonado, aracamwo mwene data Oscar lo Maldonado. cual en estos días partió su mamá Muri iyi minsi mama wiwe María yaravuye Dolores. mu mubiri, Maria Dolores. y también a la familia de Kandi turifadikanije n'umuryango Reverendo Marino wa Paz, Revera Marino Paz, un pastor allá en umupasitori Cali, umwungere wo muri Kali. quien también partió con el Uwo Señor. nawe yarahamagawe n'umwami. Nos unimos en Turifatanije nabo estos momentos a la muri uyu familiares, mwanya, turifatanije n'imiryango yabo, y ariko con la esperanza de tuzi que kandi pronto los dufite vamos a icyizigiro ko volver a vuba ver. tugiye gusubira kubabona. Y también nuestro hermano Byongeye kandi na mwene Yesu data Barogeta Yesu allá Barogeta en hariya Venezuela, muri y también Venezuela Welara, na y Yoweri todos los que Lara, están cumpliendo nabo años, bose bafite que isabukuru Dios les y'amavuko bendiga uyu munsi, grandemente. Imana ibahezagire cyane. En este mes, todos los que Muri estén uku cumpliendo kwezi años, abo que bose Dios bafite isabukuru les y'amavuka, bendiga grandemente. Imana Le damos un fuerte ibahezagire aplauso de cyane. Reka felicitaciones dukome amashyi menshi cyane a tubakeza todos abo bose, los que estén cumpliendo abo años. bose bafise isabukuru y'amavuka. Nos dice en las Sagradas Escrituras, Mu buscamos vyanditswe allí vyera en el libro del turongere mu gitabo Apocalipsis, cy'ibyahishuriwe Yohana en el capítulo 1, mu kigabane cya mbere, que es la escritura que usó nicyo cyanditswe yakoresheje nuestro amado hermano umukundwa William mwene data Soto William Soto Santiago, Santiago, en este tema que nicyo estaremos yakoreshejwe viendo, mw'iki kigwa tuzakuba turiko los turabona, misterios ya cumplidos, cyitwa ngo amabanga yamaze los gushitswa, misterios en cumplimiento, amabanga ariko arashyitswa, y los misterios be que se n'amabanga cumplirán. azoshitswa. En el libro del Apocalipsis, Mu gitabo capítulo cy'ibyahishuriwe 1, Yohana verso ikigabane 1 al cya 3, mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu, nos dice la revelación de haratubwira Jesucristo que hati Dios le dio uguhishura para manifestar kwa a sus Yesu siervos Kristo las uko yahawe cosas n'Imana que ngo deben yereke abagurano biwe suceder ibigira pronto, bibeho vuba, y la declaró. agatuma Y umumarayika ahí wiwe escribe William, yaciye yandika ko ngo William, vean cómo ya nimurabe él ahí se ingene identifica. yiyerekana. Y así cada hijo de Dios Gutyo nyene debe na buri mwana identificarse w'Imana en las wese Escrituras. ategerezwa kwiyerekanira, kwibona mu vyanditswe, Y la declaró enviándola por medio de su agatuma ángel umumarayika wiwe a su siervo Juan, akabimenyesha umugurano que ha wiwe dado Yohana, testimonio de la palabra de yashingiye Dios intahe ibyo y del yabonye byose testimonio nibyo de jambo Jesucristo ry'Imana no gushinga y de intahe las kwa Yesu cosas Kristo. y de todas las cosas que ha visto. Bienaventurado el que lee y los que oyen las Hahigwa palabras usoma, de esta hahigwa n'abumva profecía amajambo y'uku y guardan kuvugishwa las n'Imana, cosas en ella bakitondera escritas, ivyanditswe muri yo, porque el tiempo está kuko igihe cerca. kiri hafi. Pueden tomar asiento, por favor. Murashobora gufata ivyicaro vyanyu ndabinginze. Nos dice en el mensaje Mu butumwa bwiswe ngo la venida del Hijo del Hombre con ukuza sus k'umwana w'umuntu ángeles, azananye n'abamarayika biwe, bwavuzwe 14 z'ukwa kabiri mu 2014 en Cali, muri Colombia. Cali, Colombia. Dice, Aravuga ati la revelación es lo más importante uguhishura, que podemos uguhishurirwa recibir de nicyo parte de kintu Dios, gikomeye cyane dushobora para kuronka saber, kivuye ku Mana, conocer kugira ngo el programa tumenye de Dios dutahure para el umugambi tiempo w'Imana en que uno wo mu está gihe viviendo. umuntu aba ariko arabamwo. Y cuánto más Mbega none para ver la kangahe venida del Señor. twokenera uko guhishurirwa kugira ngo tubone ukuza k'umwami, kugira ngo babone ukuza k'umwami mu myaka 2000 iheze, hakenewe ko haboneka uguhishurirwa kuvuye mu ijuru. Para este tiempo Uko niko final. bizoba no mu iki gihe cya nyuma. Nos dice en el libro de citas, Mu gitabo cy'imirongo en la página ku rupapuro rwa 42, párrafo agace k'amajana 341 dice, na 41, la más grande haravuga hati
de todas las revelaciones uguhishurirwa gukomeye cyane mu kundi guhishurirwa kose ni ubumana. la suprema deidad ubumana de nuestro Señor Jesucristo. burengeye byose No bw'umwami puede wacu llegar a Yesu primer Kristo. lugar hasta que crea usted eso. wewe ntiwoshika ubwa mbere ivyo utaravyizera. yaranditse ko ngo uguhishurirwa gukomeye cyane ni uguhishurirwa ko kumenya ubumana. yaranditse ko ngo ivyahishuriwe Yohana 10:1 kugeza ku wa 6. Sigue diciendo, por lo tanto, arabandanya avuga ati nuko rero nos conviene conocer las promesas turakwiye kumenya amasezerano ahari ku ishengero ry'umwami Yesu Kristo muri iki gihe cya nyuma. amaso yacu akaba ahumuye yuguruye neza, kuko ayo masezerano azoba ariko arashyitswa muri iki gihe cya nyuma. kandi ibyo nta na rimwe bigomba kuvuga yuko abantu bose bazovuga neza ibijyanye n'ibizoba biriko biraba. ni nko mu kuza kwa mbere kwa Kristo, hazobaho bamwe bazobigwanya, kuko ntibazoba bafise uguhishurirwa kuva kuri data, kuva ku Mana. no mu butumwa bwitwa ngo mbega uwo Melikisedeki ninde, turabwirwa ku rupapuro rwa 16. nimwitegereze ku agace nk'akanyuma gakurikirana n'akanyuma. kandi ibi ni ikigeragezo cyerekana ko wowe utazoba ijambo uretse no mu nkomoko ubaye wari icyiyumviro. ibyo vyerekana gutoranya kw'Imana. urabona, wowe ntiwoshobora kuba ijambo uretse ubaye wari icyiyumviro. wowe wategerezwa kuba wahoze uri mu cyiyumviro bwa mbere, ariko wewe kugira ngo upimwe wategerejwe kuva muri teofaniya, wategerezwa kururuka ngaha mu mubiri kugira ngo ugeragezwe upimwe n'icyaha. rero wewe ucumuye, abo data bose yampaye bazonza ko, kandi nzobazura ku munsi w'iherezo. arandikaho ngo umunsi w'umunani. murabona, wewe wategereza kuba umeze uko ubwa mbere. rero wewe urabona, waje biciye mu muryango, biciye mu cyiyumviro. imbere y'ukuremwa kw'isi, izina ryawe ryarashyizwe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama. rero wabaye ijambo teofaniya yashobora kuboneka ikongera ikazimangana, hanyuma we yarambaye umubiri arongera aragaruka. uwo mubiri nyene warazutse, wahawe ubwiza. ariko mwebwe mwaravuye muri teofaniya muba abantu b'umubiri kugira ngo mugeragezwe n'icyaha. rero hamwe iri hema ryo ku isi ry'umubiri risambutse, turafise irindi riturindiriye. turacyafise imibiri, ariko nimurabe, uyu mubiri uronse mwemu w'Imana, ubugingo budapfa bukaba imbere muri wewe. uwo mubiri butuma ugumuganishwa ku Mana, ukayoboka Imana. hepfo gatoya haravuga hati, rero wewe uyobowe n'iyo mpemu, ikiremwa wewe wese wiyegurira iyo mpemu, kandi iyo mpemu nta na kimwe iri mu isi uretse ko ari iri jambo ry'urubuto riba rigaragaye cyangwa rihawe ubwiza. Haleluya. kandi igihe Bibiliya yavuga iti ntukore ibi n'ibi, ubwo nyene uwo mubiri uravyitaho, nta kindi kibazo na kimwe cyongera kubaho. mbega niki? iyo ni ingwati y'umuzuko. uyo mubiri uzozuka ku yindi ncuro, kuko uwo mubiri wamaze gutangura kubaho. igihe kimwe warigeze kuba uyoboka icyaha ndetse no guhumana, ariko uwo mubiri urafise ingwati.
Ahora, eso es wahindutse las nk'uwo mu arras ijuru. que ustedes van Rero iyo ni en ingwati en yerekana ko las wewe arras. ujya mu izamugwa. Y él escribe el espíritu es Arandika igual, ko ngo la impemu palabra bingana siguiente, ijambo la urubuto teofanía. teofaniya. O sea, tiene Ni ukuvuga que ser por predestinación bitegerezwa kuba kubwo que gutoranya. esos hijos e hijas de Dios Nibyo bituma abo bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana recibiendo bari esa kuzoba revelación bariko del barakira guhishurirwa kuva kuri data. Padre. Los demás, Abandi como no tienen kubera ko badafise kandi del pensamiento, batazanywe bavuye mu cyiyumviro cy'Imana ngo bave muri iyo teofaniya nkuru, ntibaheza ngo bashobore gutahura uku guhishurirwa. sigue diciendo, y habrá otros Arabandanya avuga que ati sí tendrán la hazobaho revelación abandi del cielo bantu bo bazoronka y uguhishurirwa sabrán kuva mu ijuru lo kandi que estará pasando. bazomenya ibizoba biriko biraba ivyo ari vyo, kandi bazoronka ukwizera kubashoboza guhindurwa no kujyanwa na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwangazi w'intama. En el mensaje Mu butumwa bwiswe perfecta fuerza por perfecta debilidad. inguvu zikomeye inguvu zitunganye zivuye mu kudendebukirwa gutunganye. Ku rupapuro rwa 52 haratubwira hati twebwe ntidukeneye idini na rimwe rishasha, icyo dukeneye cyo ni mana. Numva umenga iki kibanza cyose kiriko kiranyagirwa muri uyu mwanya. Icyo dukeneye ni umuvugishwa n'Imana ahaguruka akagaragara azanye umuturagaro ukomeye w'ingene ibintu bikogwa kugira ngo anyiganyize iyi si ikozwe n'isoni. Harandika ko ngo umuvugishwa n'Imana azanye umuturagaro w'ingene ibintu bikogwa. Haleluya. Nzavya zigaragara, ivyo nivyo Imana ikeneye. Nivyo ikeneye ishengero ryasohowe hanze abantu bake ariryo rishobora kwakira umugisha n'ubushobozi bw'Imana n'ubutumwa bwayo. Haleluya. Ivyo nivyo dukeneye. Mwe mwigira abagoyagoya kugira ngo mushobore gukomera, kuko niko muzoshobora kwigarurira sekibi wese, kandi abanyabwenge mu bamaramaze mu bakozi isoni. Rero hazoza abagabo n'abagore ab'Imana yahamagaye abo bonyene gusa. Mwibuke nk'uko byabaye mu minsi ya Nowa, uko niko bizoba no mu minsi y'ukuza k'Umwana w'umuntu. Yaranditse ko ngo azananye na Eliya na Mose, kandi ku ruhande yaranditse ko ngo Mose na Eliya ivyahishuriwe Yohana 11. Rero ubugingo 8 hariya nibwo bwarokotse. Mu minsi ya Eliya habayeho ibihumbi 7 gusa bamwakiriye. Nimwiyumvira aho turiko turaba mw'uyu mwanya. Igihe Yohana yagaragara, ishengero rito bari bake cyane, ariko hariho inzavya zigaragara zari izo gushiramwo amavuta. Mwibuke yuko amavuta ashushanya mwemu yera. Haleluya. Mana niwemere tube inzavya zigaragara, ducike nk'abagoyagoya. Muhakana icyo cyose mwoba mwitwa ko mushoboye, mumere nk'aho ataco mushoboye. Abo bose iyi kaseti izoshikira, nimwigire nk'aho ataco mushoboye, ziba inzavya zigaragara imbere y'Imana. Mwemere ko umumarayika yururuka, arandika ngo ivyahishuriwe Yohana 10:6, azanye icotero kirimwo umuriro, azane ubwo gwavya n'ububasha bw'Imana ishobora byose, hanyuma azobakomeza, muzoshima muheze mugume mushikamye. Kandi muri Yesaya haravuga hati, Yesaya ikigabane cya 6,
lo que nos dice aquí. nimurabe ivyo hatubwira ngaha. Y voló hacia mí uno de los serafines, teniendo en su mano un carbón encendido, tomado del altar con unas tenazas. Umwe mu bakerubi aza aho ndi, yaranditse ko ngo ivyahishuriwe Yohana 8 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ivyahishuriwe Yohana 8 ni ikimatanijwe c'indwi. Y tocando con él sobre mi boca, dijo: he aquí que esto tocó tus labios y es quitada tu culpa y limpio tu pecado. Maze umwe mu baserubi araguruka, mu baserafi araguruka azaho ndi afise ikara ryaka mu ntoke, yokoje ikimano ku gicaniro, arinkoza ku munwa arambarira, atehe iri rikoze ku minwa yawe, ukugabitanya kwawe ugukuweko, icyaha cyawe kirahongewe. Numva ijwi ry'umwami Imana rivuga riti: ndatuma nde ninde yotubwira? Maze ndavuga nti ndi hano ba ari jewe utuma. Arambarira ati: genda ubarire ubwo bwoko uti kumva muzokwama mwumva ariko ntimuzobitahura, kuraba muzokwama muraba ariko ntimuzovyihweza. Wame ukomantaza umutima w'ubwo bwoko, uhindure amatwi yabo bihuru gutwi, uhume amaso yabo kugira ngo nibarabisha amaso ntibumvisha amatwi, ntibatahurisha imitima ngo bahindukire bakire. Ndamubaza nti mwami, nugushitsa ryari? Aranyishura ati: nugushitsa aho ibisagara bizobera imisaka, atawe ukibibamwo n'amazu atawe ukiyabamwo, n'igihugu kigahinduka amatongo masa. Jewe Uhoraho ntegeje gucuranguriza abantu kure, kandi amatongo akaba menshi muri iki gihugu, kandi naho cyosigagwamwo n'ikigira 10 cyo muri bo nabo bazokongera batikizwe. Arandikaho ngo ivyahishuriwe Yohana 7:12. Uwo ni umumarayika afise ikidomesho c'Imana nzima kugira ngo ashire ikimenyetso ku 144. Muri iki cigwa turiko turasoma harabandanya havuga hati: bazoba bariko barabona Kristo aje ku bw'ishengero ryiwe, kandi naho ubukozi bwa Mose na Eliya ari ubw'abayuda, bazoba bariko barabona ubwo bukozi kuko buzoba buri hagati mu ishengero. Ariko icyo tuzokwitwararika cyane buzoba ari ubukozi bwa Kristo, ukuza kwa Kristo nibanga kandi azanana n'abamarayika biwe. Nuko rero ubwo bukozi bundi bushasha buzoba buri ku isi. Niyo Kristo yarangiza kuvugira abantu mu ijuru, kizoba igihe cyo gushitswa kw'isezerano ryo kuza k'Umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe. Nuko rero Kristo yaravuze ati: mwami mugavye kandi musenge, kuko mutazi umunsi n'isaha. Umunsi n'isaha Umwana w'umuntu azokwigaragarizako, azokwihishurirako. Mbega ni ryari haba igihe cyo gushitswa kw'isezerano ry'Umwana w'umuntu n'abamarayika biwe? Ni Kristo amaze kurangiza kuvugira abantu mu ijuru. Ivyo byaramaze kuba. Mu gitabo c'imirongo ku rupapuro rwa 86, agace hariho umurongo mu gitabo kivuga ku ihema, nyumenga ni igitabo ca mbere, aho we avuga ko uwo mugwi mw'uwo mwanya uzoba uri kuratangaza ko ari intare. Ati kandi bo ntibibabereye, bo bavuga bati twebwe turagomba umwagazi w'intama. Murabe kugira ngo hanyuma tuzo kubivuga ko mu gitabo c'iyerekwa ry'ihema hari agace kavuga ko mu mwanya umwami azoba ari intare, ariko isi yo
izoba ikiri mw'iyo ntambuko yo kuzazanirwa, kuko bo baba bacibaza ko umwami akiri nk'umwagazi w'intama, kandi mw'uwo mwanya ho aba yamaze kuba ari nk'intare. Ku rupapuro rwa 86 agace k'amajana 776 aravuga ati ibimatanijwe byari bihishuwe kuko mu gihe cya nyuma cy'ishengero kugira ngo hahishurwe uku kuri, kuko umwagazi w'intama yaramenye ibimatanijwe abihishurira ishengero ryiwe kugira ngo gutyo abantu biwe abategure kubw'ubwami bwiwe umugeni wiwe. We aragomba kuzana abantu biwe abizane ko abakura mu mukungugu wo mu ivu, mu biyaga n'ahantu aho ariho hose mu mwijima, muri paradizo aho hose boshobora kuba bari, azohamagara nabo bazokwitaba. Yaranditse ko ngo arahamagara abantu biwe akabahamagarisha uguhishurirwa. Aha nyene kuri uru rupapuro rwa 86 agace k'amajana 742 aravuga ati rero amabanga yo mu gitabo azohishurwa ibimatanijwe n'ivyamenwa, kandi ibimatanijwe bimaze kumenwa vyose mu mwuzuro, igihe cyo gucungura kirarangira, kuko umwagazi w'intama aba yavuye mu kibanza cyo kuvugira abantu kugira ngo asohoke yakire ibyo yisubiza. Aba ari umuvugizi, ariko guhishurirwa nyakuri kubaye mu bimatanijwe biratangura kumenwa. Umwagazi w'intama aba ariko arabonekera mu rusengero, ibyo bihwanye n'ijambo. Arandika ko ngo uguhishurirwa nyako kuraheza kukaba ryari we avuye ku ntebe yo kuvugira abantu. Mu butumwa bwiswe ngo Eliya araza imbere y'umunsi uhambaye uteye ubwoba w'uhoraho, bwavuzwe 2/6 mu 2014 muri Cartagena, Colombia. Aravuga ati ibintu byose Imana yasezeranye izoba iriko irabishitsa. Ntidushaka ko vyoducika ivy'Imana yasezeranye. Ivyizoba biriko irashikiriza muri iki gihe cya nyuma. Umwana w'umuntu azazanana n'abamarayika biwe, kandi ku musozi wo guhindurirwa ko harabonekeye Mose na Eliya. Abo n'abamarayika biwe, intumwa ziwe zihwanye n'igihe cya nyuma. No kuvuga yuko kuza k'umwami kurimwo Yesu, Mose na Eliya. Byoroshe cyane nk'uko, ariko ntitugira dutanga utuntu twose ngo tuvuge byose, kuko ntitugomba ko umwanzi yohava yigana ibintu Imana yasezeranye gukorera muri iki gihe cya nyuma. Mu butumwa bwiswe ngo Yesu Kristo umwami w'amahoro, bwavuzwe 10/5 mu 2015 muri Cali, Colombia. Aravuga ati mu byahishuriwe Yohana ikigabane cya 6 kabandanya, harugurwa buri kimwe mu bimatanijwe. Mu byahishuriwe Yohana ikigabane 8 harugurura ikimatanijwe c'indwi, kandi mw'ijuru hahishuwe ikimatanijwe c'indwi. Nimurabe ibyaciye biba, kandi amenye ikigira indwi ikimatanije ico gitabo, haba agacerere mw'ijuru nk'umwanya w'igihimba cy'isaha. Kandi mu gitabo c'imirongo ku rupapuro rwa 77 agace k'amajana 658 aravuga ati Bibiliya ya mbere iyi Imana yanditse yabaye zodiake mu kirere, itanguzwa n'inkumi, ikarangizwa n'intare. Kandi bo bingiye mu ico kimatanijwe cya 6 n'icindwi, mwebwe muzobona aho ico kindi kimatanijwe cuguruwe, ikimenyetso cya zodiake cyo mu ico kibanza yabaye kanseri. Ico n'igihe kirimo kansera nico turiko turabamo mu uyu mwanya, nico gihishuwe, kandi ikintu gica gikwirikira ikimatanijwe caramenywe. Byo byahishuye intare, ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Yaranditse ko ngo kanseri, umurongo uguhishurirwa, hama intare, umurongo ukuza kwa kabiri.
En la página 59 del ku libro de rupapuro rwa las mirongo edades, itanu n'icyenda mu gitabo cy'ibihe by'ishengero dice, aquel día viene muy pronto. haravuga hati uwo munsi uraje vuba cyane, umusukoni waratoshe, abanyayisirayeli Al Mesías, bararindiriye ellos lo están Mesiya, esperando, bo y baramurindiriye sus enseñanzas kandi más están inyigisho a zabo punto de convertirse, zimirije Israel será renacida guhinduka. espiritualmente. Isirayeli izokongera kuvuka mu buryo bw'imwemu, kuko umucyo wabo arandikaho ngo Mose, n'ubuzima bwabo arandikaho ngo Eliya, A punto de revelarse vyimirije kubihishurira. en el libro de la apertura, Mu gitabo cy'agafyondo kivuga ku gafyondo la página niho biri ku 17 rupapuro rwa 17 y 18, na 18. dice Haravuga hati del libro de la apertura, mu gitabo después me cy'agafyondo, consigue el tema hanyuma muze kundonderera ikigwa icyo ari de cyo ese mensaje. cy'ubu Dice así butumwa. que Haravuga cuando hati hablé un día, rero así como igihe en aquellos umunsi umwe tiempos, navuga escucharán nk'uko la proclamación mw'ibyo bihe bazokumva del mensaje ugutangazwa de redención, k'ubutumwa bw'ubucunguzi. sino de que Oya, ahubwo no es un bazokumva ubutumwa mensaje de ubuhe? redención, Si no ubutumwa es si un ubutumwa mensaje bw'ubucunguzi, para salvación, si ubutumwa bwo no es gutanga un agakiza, mensaje para salvación. si ubutumwa bwo gutanga El mundo agakiza. cruzó la línea. Isi yaramaze Es un kurengana mensaje umurongo, diferente. ni ubundi butumwa ¿Y cómo van a butandukanye. aparecer con un mensaje Mbega ni diferente gute boza n'ubutumwa cuando ya tenemos butandukanye casi n'ubwo 2000 años tuzi predicando mu gihe a tumaze Jesús de imyaka Nazaret hafi ibihumbi como el bibiri Cordero de tuvuga Dios? Yesu w'i Nazareti ko ari ¿Cómo umwagazi van a w'intama predicar w'Imana? None ni gute ubu boza kwinjizamo iby'intare mu ubwo butumwa mu gihe twebwe icyo dushaka ari umwagazi w'intama, mu gihe icyo twifuza ari agakiza? Ni gute muri uyu mwanya bariko barinjizamwo bavuga iby'intare? Intare ntiyoshobora kuzana agakiza. Mbega ni gute bozanamwo iby'intare? Intare ikizana ni igihano, urubanza. We rero nimwitegereze mwumve muri Yohana Mutagatifu ahavuga ko urubanza rwose rwahawe umwana wayo. Reka turabe ko twabibona muri Yohana Mutagatifu. Yohana nizeye ko ari Yohana 5. Yohana 5:22. Umurongo wa 21 hati nk'uko se azura abapfuye akabaha ubugingo, niko n'umwana aho ubugingo abo agomba, kuko se atanumwe acira urubanza, ariko imanza zose yazishikirije umwana, ngo bose bubahe umwana nk'uko bubaha se. Utubaha umwana ntaba yubaha se yamutumye. Byongeye no muri Zaburi Zaburi ya 2 11. Servid a Jehová con temor, musabe uhoraho mwubashe, munezeranwe guhinda agashitsi, mugumbire ujya mwana kugira ngo ntarake, namwe mugahonera mu nzira, kuko uburake bwiwe bwoca buziriringa. Hahigwa abamuhungira ko bose. Yaranditse ko ngaha ati ivyahishuriwe Yohana 11 umurongo wa 3 kugeza ku w'indwi. Ibiti by'imyelayo 2, ubukozi bwa Mose na Eliya.
Apocalipsis 11 del 3 al ivyahishuriwe 7, hana 11:3 kugeza kuri 7 n'ivyahishuriwe hana 7 verso 2. umurongo wa 2. Sigue diciendo entonces, este es Arabaranya el avuga ati mensaje, aha ni mu butumwa tiempo de estar unánime, bwitwa ngo igihe cyo kuba duhuje umutima del 3 de n'inama mayo del 74. zitatu z'ukwa gatanu mu mirongo Entonces mu no queremos la mirongo predicación del mu león, mirongo irindwi na de un kane león. bati rero ntidushaka queremos ko conocer a Dios. bavuga iby'intare No queremos conocer a ntidushaka Dios como rey de kumenya reyes. Imana No nk'umwami queremos w'abami conocerle como el hijo de ntidushaka David. kuyimenya nk'umwana wa Lo Dawidi queremos conocer ahubwo tugomba y kuyimenya seguir como hijo de Dios. ikaba Amor, ikaguma ari paz y umwana misericordia. w'Imana urukundo amahoro Recuerden n'imbabazi. cuando él en una ocasión dijo, mwibuke we igihe kimwe aho yavuga yo ahora podré hacer por Ati, ustedes y los puedo ayudar. ubu hari ibyo ntushobora gukora nkabafasha ati ariko hazongera umwanya hataco nzoba ngishoboye kuba nobafasha. Y este es el momento en que él ya kandi no puede ubu hacer ni wo nada. mwanya aho kugeza ubu atana kimwe gishoboye kuba yobafasha na jewe nanje mbere. Pero es que ya el tiempo de misericordia terminó. ariko ni kubera ko igihe cy'imbabazi kiba cyarangiye rero ubu hageze igihe cyo gutangazwa k'ubutumwa bwo Un kwisubiza, mensaje de juicio. ubutumwa bw'urubanza Un mensaje en el bw'igihano, cual ubutumwa cada cual aho umwe cada wese cosa recibe de aho Dios ikintu lo cyose que le corresponde. kironka ku Mana ibiberanye ibikwiranye nacyo. Sigue diciendo aquí, mira, Arabandanya avuga ngaha los que murabe hicieron bien reciben bendición de ati parte de Dios. abakoze neza baronka umugisha uvuye ku Mana Pero los que han umugeni. estado obrando mal a ati través ariko de la edad, abagumye bakora nabi mu bihe ahora al by'ishengero final son descubiertos ku y son iherezo declarados barashyirwa falsos ahabona cristos. bagatangazwa ko ari realmente ba lo que Kristo son. b'ibinyoma bagatangazwa mu no le by'ukuri gusta aba ari al bo, mundo, kandi a ibyo la ntibihimbara isi abo mu como tampoco madini. le gustó Ni a nk'uko los kandi cuales bitabahimbaye abo mu byagezwe igihe abigishwa baza bariko baratangaza ubutumwa bushasha, bariko baratangaza ko ibyo ibyagezwe byarangiye. Ubwo butumwa bushasha ntibwabanezereje. Mw'iki gihe imvu izoba ari nk'iyo nyene, ikizotuma haza agatotezo agafyondo k'umugeni. ni uko ubutumwa umugeni azoba ariko aravuga, ubutumwa bwo kwisubiza, ubutumwa bw'Imana nk'intare, umwami ubwiwe ari nk'intare afite n'izina rishasha, ari nk'umwana wa Dawidi. ubwo butumwa ntibuzobahimbara, bazogwanya ibyo byose bizoba byaravugiwe mu bihe by'ishengero, kuko igihe cy'ibihe by'ishengero cyarangiye. rero agatotezo n'agafyondo bizoheza bize. mbega biswe gute? abigishwa n'inyigisho zabo yiswe inzira y'ubugarariji y'abasazi. kandi Pawulo yaravuze ati, jewe muri iyi nzira nyene bita y'ubusazi niyo ndiko ndakoreramwo Imana. ubu butumwa uguhishurirwa ukwisubiza k'umwami nk'intare n'ubutumwa azana bizokwitwa nk'uko nyene, izokwitwa inzira y'ubusazi, inzira y'abagararije. bati ubwo n'ubugararije. nk'uyu mwanya umve bariko baravuga ngo nta gakiza kakihari ku muntu n'umwe. umve ubu bariko baravuga ngo uwanduye narushirize kwandura. ariko ego mivyo nyene nivyo Bibiliya ivuga mu gihe kitaba kikihari, kuko nta kikihari nyene. Ivyo rero byabaye mu 1974. nimurabe rero ingene ubu ibi kugeza ubu biheza bikaza bigahinduka ukuri bigashitswa kugeza ubu ayo majambo ariko avuga mu gushitswa kwayo mu mwuzuro. nicyo gituma uwanduye narushirize kwandura, uwejejwe arushirize kwezwa. ubandanya ateza ingorane azobandanya ateza ingorane, nabandanya ateza ingorane. iki ni igihe cyo kwisubiza, cyo kwishyuza. Arabana yavuga ngaho twari twagarukirije ati kimwe mw'ivyo bimatanijwe canke ikiri nyuma ya kimwe mw'ivyo bimatanijwe ndi mu butumwa bwitwa ngo Yesu Kristo umwami w'amahoro. kimwe
gihwanye n'ibintu byari kubera hagati mu biremwa abantu. Kimwe kimwe muri ibyo bimatanijwe bimaze kugurugwa, haraboneka icyo buri kimatanijwe cyasigura. Rero mu yandi majambo, haraheza hakaboneka amateka kahise k'ibyabereye munsi y'ugushyitswa kwa buri kimatanijwe. Ariko ikimatanijwe cy'indwi cyo cyuguruwe, habaye agacerere mu ijuru nk'umwanya w'igihimba cy'isaha. Rero mwebwe yuko ikimatanijwe cya kane gihwana n'igihe cy'iherezo, n'ikimatanijwe cya gatanu nacyo, ikimatanijwe cya gatandatu nacyo nyene ari bo Mose na Eliya bariko barugurura ikimatanijwe cya gatandatu. Ni ukuvuga yuko ikimatanijwe cya gatandatu kizoba kirimwo kahise k'ubukozi bwa Mose na Eliya, hamwe n'ibintu byose bazoba bakoze, ndetse n'abantu ihanga abazoshikirizwamo icyo kimatanijwe. Icyo kimatanijwe kizozana ikintu, kizokora ikintu ku rugero rw'isi yose. Reka tuje no ku rupapuro rwa 50 mu gitabo cy'imirongo, aha tubwira agace k'amajana na 436. Mbega mwebwe nimubona ingene ibyo bimeze? Abantu uyu munsi barindiriye ko hari ikintu gikomeye vuba cyane conyiganyiza isi yose, bikaba bikwiye. Ibyo ntibihwanye n'ivyanditswe. Oya mugenzi, ikintu gigiye kubanza kuba no kugenda kw'ishengero. Nimusome mu bihe by'ishengero, murabona ko ibyo bindi bintu byose bica biba mu gihe cy'ubukwe, ibirori by'ubukwe, ishengero riri mu bwiza, ishengero Imana igarukana ibitangaza, hagakorwa ibitangaza n'ibindi bintu mpuzamakungu ku bw'abayuda. Nta na rimwe ibyo biba ku ishengero. Arandika ko ngo Mose na Eliya be n'ibitangaza. Mu butumwa bwiswe ngo mbega ntimwari mubizi, canke ngo ntibabizi. Bwavuzwe 15 z'ukumunani mu 1965, buvugwa na Revera William Branham. Aravuga ati, n'agace ko hepfo, aha ni ku rupapuro rwa 11, nta kindi ndiko ndubaka, isaha irikiregereza aho mugiye kubona ikintu kiba, igihe hazoba ikintu kanaka, kandi uru rufatiro rwose ruri ngaha si kindi, hariko harashyirirwaho urufatiro rw'ubutumwa bugufi buzozana ingoga na n'ingoga, bukazonyiganyiza bukajugumiza amahanga yose. Yaranditse ko ngo amahanga yose, yaranditse ko ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami. Reka turabe muri Hagayi, muri Hagayi ikigabane cya 2. umurongo wa 6. umurongo wa 5 haravuga hati, nk'uko ijambo ryanjye riri n'abasezeraniye igihe mwava muri Egiputa, kandi mwemu wanje akaba muri mwebwe, nuko ntimutinye, hasigaye rimwe, maze mu gihe gitoya ngatigitisha ijuru n'isi n'ikiyaga n'imisozi, niko Uhoraho agize, kandi nzohindisha amahanga yose agashyitsi, kandi iby'igiciro byo mu mahanga yose bizoza, nanjye nzokwinjiza iyi ngoro yanjye ubwiza, niko Uhoraho nyene ingabo agize. No mu Baheburayo intumwa Pawulo mutagatifu aratubarira mu Baheburayo ikigabane cya 12, umurongo wa 25 haravuga hati,
mwirinde ntimwanke kumva iyo iriko iravuga. Ba bandi ko batakize bamwe banka uwababuririye mu isi, two tuzorushiriza cyane kudakira namba dutera ibitugu yituburirira iri mu ijuru. Ijwi ryayo ryanyiganyije isi icyo gihe, ariko noneho irasezeranye iti hasigaye rimwe ngatigitisha si isi gusa ariko n'ijuru naryo. Iryo jambo ngo hasigaye rimwe ryerekana gukugwaho kw'ibinyiganyizwa kuko ari ibyaremwe kugira ngo ibitoshobora kunyiganyizwa bigumeho. Icyo gituma kuko twakira ubwami budashobora kunyiganyizwa, dukwiye gukenguruka kugira ngo tubone ingene dukorera Imana tuyihimbaye, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro utongora. Ibiremwa abantu bavuga bobo ngo Imana n'urukundo, ariko baribagira n'iki cyanditswe nacyo ko Imana ari umuriro vyongeye utongora. Mu butumwa bwiswe ngo ubugingo bwugaraniwe mu ibohero, ku rupapuro rwa 15 ndazi yuko biteye ubwoba ko umuntu yovuga ivyo, ariko Imana niyo mucamanza wanje. Mu by'ukuri ndizeye ko maze kubona ivyo bibanza bibiri vyose, ndavyizeye yuko ese ata muntu n'umwe yokwinjira muri ico kibanza c'abazimiye. Umuntu ababarijwe mu muyaga nkuba bakawucisha mu mubiri wiwe cyangwa akababazwa mu bundi buryo bwose bushoboka, ivyo vyose nta nico vyoba bivuze tugereranije no kubabazwa n'amadayimoni ari mw'ico kibanza. Yaranditse ko ngo mu buringanire bwa 5 ubwenge ntibwoshobora gutahura ico iyo ntara y'abazimiye ico ari cyo. Nta buryo buhari bwo kubisigura ingene hameze, nta n'uburyo buhari bwo gusigura ico kibanza c'abanyamahirwe kuko ni ikintu cy'igitangaza. Yaranditse ko ngo mu buringanire bwa 6 aho hateye ubwoba, aho handi naho naho igitangaza. Hava mu bintu bibabaje cyane ukaja mu bintu by'ubwiza. Niba hari uri karanyumviriza, jewe ni nkaho ndi umuntu w'umusaza, sinzi umwanya nsigaje uko ungana, ariko vuba nzoshitse imyaka 55 kandi kumbure hari igihe ntoba ngisigaje iyindi myaka nk'uko noba meze. Sinzi aho iyi kaseti izoshika, ariko ntihagire umuntu n'umwe ari ngaha cyangwa uzokumva iyi kaseti namba azohava aja mu iyo ntara y'abazimiye. Mwebwe ntimwoshobora kwibaza ingene ikuzimu hateye ubwoba hababaje. Icoba cyose namba nimuze mwigere mwibagira ibi bintu ku bijanye n'ikibanza naco c'abera. Uburinganire bw'indwi uteruja, uburinganire bwa 6 uteruja hejuru, uburinganire bwa 5 uteruja munsi. Rero mu kibanza c'abera noshobora kuvuga nka kume Paulo yavuga, n'ibintu ijisho ritigeze kubona n'amatwi atigeze kumva, bitigeze kuja mu mutima w'umuntu. Nivyo bintu Imana yateguriye abo bayikunda. Abikorinto ba mbere 2:9. Rero nimba mwebwe muri ko murumviriza iyi kaseti, muhagarike gatoya aho nyene muheze mwihane, mwitunganye n'Imana. Ndiko ndababarira ibi bintu kubera ko jewe navyiboneye ubwanje. Mwibuke yuko we yaragiye ikuzimu mu buringanire bwa 5, yarahaciye, yaranaciye no mu byo kuja mu buringanire bwa 6. Nico gituma yavuze ati naravyiboneye jewe nyene ubwanje, kuko mu mutima wanje ndizeye. Kandi rero nimba iyerekwa ryoba ryarampenze, Imana ingirira imbabazi kuba navuze ibi bintu, ariko ndabikuye ku mutima. Nzi yuko atayerekwa na rimwe ryigeze kureka gushitswa. Ndizeye ko naciye mu ivyo bibanza bibiri vyose,
bibe kure cyane y'umuntu uwo ari we wese guhitamo iyo nzira itera ijya epfo. Yesu amaze kurangiza ubukozi bwiwe yarabwiye ubutumwa ubugingo buri mu ibohero, ubugingo butari bugishoboye gusubira gukizwa. Bibiliya ubwayo ivyo irabitubwira. We yaragiye kubwira ubutumwa ubugingo buri mu ibohero, aribwo bugingo butihanye igihe bari baguriwe imbabazi. Ubo baranse imbabazi, none rero ubu barindiriye igihano. Ivyo ni navyo nyene biba no muri iki gihe cya nyuma. Mu gitabo cy'ibimatanijwe haravuga ngo barakengereye imbabazi z'Imana ku nshuro ya nyuma. Mbega igihe giteye ubwoba! Mbega ingene nifuza ko nonyiganyiza isi mvuze ivyo bintu kugira ngo bikunde abantu babone ukuri. Yaranditse ko ngo ugukwegwa kwa gatatu kunyiganyiza isi hakoreshejwe ivyo. Mwibuke yuko ugukwegwa kwa gatatu ko kuba kwishengera umugeni ku nkumi z'ibijuju no kubwa bamaze kuzimira abo mu isi no ku bihumbi 144 nabo ntihazotegerezwa kuba kujya hariya mu buringanire bwa gatanu ngo havugirwe y'ubutumwa, kuko ubwo buringanire buzoba buriko burugurukira kandi buriko burugurukira kuri uyu mubumbe w'isi. Ico nico gituma bizovugwa, kandi ivyo vyose bizoba biriko biravugwa mu gushyitswa kw'iyerekwa ry'ihema, bizoba bigenewe iyo migwi yose. Ariko umugeni we azoronka uguhishurirwa, kandi azoronka uguhishurirwa kwizamurwa, kandi mbere y'uko ibihano vy'Imana bizoba biriko biragwa kuri iyi si, Imana rero irajana umugeni. Yesu nawe nyene ubwiwe yaravuze ati nk'uko data yantumye niko nanje ndabatumye, kandi nk'uko yatumwe kubwira ivyo biremwa bizima byari bigifise ivyizigiro. Hanyuma ubwo butumwa nyene yarabujanye kuba batari bagifise ivyizigiro. Ivyo bihwana n'ico gihe aho ivyo bizokogwa, kuko impwemu ya Kristo iri muri twebwe ntihindura akameremere kayo, nta n'ubwo ihindura sisteme y'ingene Imana ikora. Bitegerezwa kuguma ari kwa kundi nyene mu runganwe rwose, bitegerezwa kugenda nka kwa kundi nyene, bitegerezwa kuba cyo kimwe. Nk'uko Kristo yavuze ati uko data yantumye niko namwe ndabatumye. Rero ubukozi butegerezwa kuba ari nka bwa bundi nyene, kugeza ku rugero aho yavuze muri Yohana ikigabane cya 14 umurongo wa 12 ati unyizeye ibikorwa nkora nawe nyene azobikora. Yaciye azinguriza aca umuzingi kuri aho havuga ngo nawe nyene. Aha mu butumwa bwita ngo Kristo umwami w'amahoro harabandanya havuga hati rero ikimatanijwe c'indwi kirimwo ibanga rikomeye cyane ryo muri Bibiliya, kirimwo ibanga ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Ico nico gituma igihe cugurwa mu ijuru habaye agacerere nk'umwanya w'igihimba cy'isaha, kugira ngo ntihagire n'umwe amenya ico ikimatanijwe c'indwi, kugira ngo ntihave harogoywa ugushyitswa kw'ikimatanijwe c'indwi. Ariko bizohishurirwa mu gukwegwa kwa gatatu. Ivyo Revera William Branham yarabivuze ko kuko gukwegwa kwa gatatu kuzoshikirizwa mu ihema rinini katedrale, ahazoba hari marayika w'isezerano hari muri ya nkingi y'umuriro, ariko aravugisha abantu muri bwa buryo nyene amenyereye kubikoramwo, uva mu gihe uja mu kindi, uva no mu kiringo uja mu kindi. Mbega n'ubuhe buryo bw'ingene Imana izoba iriko iravugishamwo abantu bayo mu gushitswa kw'iyerekwa ry'ihema? Izobavugisha muri bwa buryo nyene nk'uko yabavugishije mu bihe vyarenganye. Nimurabe mu gitabo c'imirongo ku rupapuro rw'119.
párrafo 10:59. agace ka 10:59. Dice, haravuga ahora hati yo soy rero solo su hermano. jewe ndi mwene so gusa, Ahora yo soy solo su jewe hermano. ndi mwene No so estoy gusa, seguro que entienda jewe eso. sinkekeranya Yo soy un ko hombre. ivyo mubitahura. Él es Dios. Jewe ndi Pero umuntu, Dios yo solo puede ni Imana, trabajar y ariko siempre Imana ha yonyene trabajado niyishobora y solamente ha gukora, trabajado por kandi medio buri del gihe hombre. yamye ikora, kandi yamye ikora gusa biciye mu muntu. Y él escribe, Dios Yaranditse ko ngo siempre Imana trabaja a buri través gihe del ikora hombre. biciye mu muntu. Y él dibuja allí una estrella Aca de capura ko ngaha inyenyeri ya Dawidi. En el mensaje la unión Mu butumwa bwiswe ngo de Cristo, de la novia de ubumwe butagaragara bw'umugeni wa Kristo 25 z'ukwi-11 mu 65 buvugwa na Revera William Branham. Ni muri abico yatubwira ku rupapuro rwa 40 y 41. rwa 40 na 41. En el único lugar provisto Ikibanza por Dios kimwe rudende para adorar, Imana yatanze cyo gusengeramwo que fue el 28 de noviembre del 28 z'ukwi-11 mu 65 niho Desde bwavuzwe. página 40 dice, Aha ni ku rupapuro rwa 40 haravuga no hay hati levadura en nta ustedes. mwambiro uri muri mwebwe. Eso trae la plenitud entera Ibyo bizana de la deidad umwuzuro wose w'ubumana corporalmente mu entre buryo ustedes. bw'umubiri hagati muri No podía mwebwe. hacerse en la edad de Lutero, Ntibyari kubera mu gihe cya tampoco en la Luteri edad de Wesley, cyangwa mu gihe cya ni en la Wesley edad pentecostal, cyangwa mu gihe cy'abapentekoti, en ahubwo el día cuando el Hijo byari del kubera Hombre ku se munsi manifestara, aho revelado, umwana w'umuntu yari traer kwigaragaza a la iglesia, ahishuwe, invitarla con la deidad akazana entera ku de ishengero, Dios en akarifatanya su pueblo, mostrando n'ubumana las mismas señales visibles, iri mu bantu bayo, manifestándose ariko a sí arerekanya mismo, como él lo ariko hizo al arerekana principio, ibimenyetso cuando él se biboneka estaba nk'uko yabikoze mu manifestando en la ntango, tierra en la forma igihe de un yariko Dios arigaragariza profeta. ku isi nk'Imana muvugishwa. Promedio Oh, por medio, icyubahiro por Malaquías 4, byarasezeranye biciye muri Maraki prometido por 4, el resto de las Escrituras, byarasezeranye no mu bindi vyanditswe, prometido por Malaquías 4, byarasezeranye na prometido Maraki por el 4, resto de las Escrituras. byarasezeranye no mu bindi ¿Dónde vyanditswe bisigaye. adora usted? Mbega ni hehe wewe La casa de usengera? Dios, en Mu nzu tiempo y'Imana presente. mu gihe kigezweho cyo muri kubu. Él escribe la Yaranditse ko deidad ngo la deidad ubumana entre el pueblo hagati mu hoy. bantu uyu munsi. Y dibuja ahí Acacapura ngaha piramide ingana mwashi n'agafresh umwami uraba mw'iyo piramide. Rero nigogana nigoga turabe duheze mu minota 10 tube turangije umwami avyemeye. Reka turabe bamwe bakanguriwe mu iyi nzu y'Imana. Acacapura inyenyeri ya Dawidi na piramide n'ibihe by'ishengero. Enoki mu minota 10 turaza kurangiza murindiriye ako kanya. Nimurabe Enoki yabaye ijambo rizima ry'Imana ryo mu gihe cibo, yabaye umuvugishwa. Umuvugishwa ni umuntu agaragaza ashushanya Imana. Ni bangahe ibyo babizi? Ubushushanya ntiyishushanya wenyene ubwiwe, sico aba ariko arashushanya. Hategerezwa kubaho ikintu kiza kuri uwashushanya ivyo bintu, uwushushanya, kugira ngo ico kintu rero giheze cishushanya. Rero umuvugishwa n'ugwavya ruba rwaratoranijwe n'Imana. Nta kintu ashobora gushushanya kitari ku murongo utunganye n'ivyo biriko birashushanywa, umurongo w'Imana, kugira ngo ashushanye ishusho ya Kristo ijambo. Nta kindi kintu na kimwe gishobora kubikora. Wewe uba uri ico kintu gishushanya. Nico gituma habayeho umuvugishwa kugira ngo ajye igitabo. Ico nico gituma yategerejwe kujya umuzingo. We yategerezwa guca ashushanya iryo jambo ryo mw'ico gihe. Mbega mwavyumvise? Yaranditse ko ngo uyu muzingo igitabo, kandi arandika ko aracapa ibuye rikomeza imfuruka.
y escribe hoy akandika ko ngo uyu munsi, también allí. kandi byongeye ngaha arandika ko ibyahishuriye hana 10 irimwe kugeza kuri 11. A Enoc, nimurabe el Enoke, perfecto reflector de Dios en tipo. uwashushanije Imana mu buryo butunganye. Imana imaze kurangizanya nawe, Lo trasladó, lo yo levantó. gusa yaramwimuye iramuduza. Que él había reflejado, Ibintu vino ingene a ser bikogwa, ibyo la yari dinámica yashushanije con el espíritu. byatiye ibintu biriko birakogwa na mwemu yaramujanye. Arandika ko ngo kubw'izamugwa aho nagacacapura inyenyeri ya Dawidi. Y en el libro de citas No mu gitabo cy'imirongo nos dice en la página turabwirwa ku rupapuro 107, rw'107 párrafo agace 929. k'amajana 929. Y el vidente kandi que predice umuntu aronka amayerekwa, uvuga ibintu por cuanto lo que arashingirwa predice intahe llega a n'Imana, suceder. kuko ibyo avuze biheza bikaba. Nicyo kimushingira intahe, uko niko bimenyekana ko ari ukuri canke atariko. Imana iriko iravuga bundi bushasha ijambo ryayo, iribwira abantu biciye mu bantu. Imana Dios gusa, únicamente habla por Imana parte del gusa hombre. ivuga biciye mu Él dijo en muntu. Juan capítulo 15, Yaravuze muri Yohana yo soy 15 la vid, ati y jewe vosotros ndi umuzabibu namwe la vid muri no produce amashami. el fruto, sino la rama. Umuzabibu Ellas son ntiwama las que ivyamwa producen ahubwo n'amashami, el fruto de la niyo vid. yamako Y noten que ivyamwa siempre vy'umuzabibu. ha sido así. Kandi murabona ko buri gihe vyamye bigenda gutyo. Yaranditse ko ngo umuvugishwa n'Imana utuburungu tubiri, Imana ivuga gusa biciye mu muntu. Sigue diciendo, el séptimo sello Arabantu nyavuga ati ikibatanijwe es cy'indwi aquello por lo cual Cristo dijo, ni bya que bindi ni aun Kristo los yavuga ángeles ko saben, n'abamarayika ni batazi. aun- él dijo, ni aun el Hijo sabe. Yaravuze ati n'umwana nawe Se ntabyazi. refiere a la venida del Señor Aho para el biganisha ku tiempo kuza final. k'umwami mu gihe cya Está nyuma. contenido ese misterio Iryo bajo el banga séptimo sello, riri munsi y'ikimatanijwe pero será cy'indwi, revelado a la ariko iglesia del Señor rizohishurirwa Jesucristo. ishengero ry'umwami Yesu Por lo Kristo. tanto, Nuko rero Eso será lo que le dará la fe ibyo nibyo para ser bizoriha transformados y ukwizera llevados ko con Cristo a la guhindurwa cena gutyo bajyanwe de na las Kristo bodas del mu Cordero. mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Y en el mensaje de la unión No mu invisible butumwa bwiswe ngo ubumwe de la butagaragara novia de Cristo, bwa Kristo n'umugeni wiwe, es el que vamos a leer ahora, el 25 nibwo de tugira octubre del dusome 65, 25 dice, z'ukw'11 mu 65 ku rupapuro rw'icumi. Haravuga hati dice, noten, mumenye, solo escuchen, mwumvirize gusa. noten esta índole. Cuando ustedes ven a Nimwumve las ibyo mujeres bintu, wewe ubonye abagore bariko bagenda bitwara nk'abasazi, bariko bakora ibyo bifuza gukora byose, mwitegereze. Ishengero naryo ririko rirakora nk'ibyo nyene, ariko nimwitegereze umugeni wo mu buryo bw'impemu we niyatangura kugira ikanguro, arandika ko ngo biciye mu mituragaro. We niyatangura gusubira kuja ku murongo neza, arandika ko ngo agasubira mu ntambuko bikozwe n'ijambo ry'Imana. Muheze muke mwitegereza bundi bushasha, murabona ingene ivyanditswe muri iki gihe biboneka yuko hazobaho ubutumwa bwaguka kugira ngo bugumye uwo mugeni, bugubucakire uwo mugeni yacaguwe. Arandika ko ngo ikanguro hazobaho ubutumwa, hazoza ubutumwa, kuko isi Satani uhenda abantu ari we yahenze umugeni wa mbere agacumura ku Mana yizeye ijambo rya Satani. Uyu munsi nawe turabona ishengero risanzwe mu butumwa bwabo bw'ivy'ubwenge bariko baritandukanya cyane n'ijambo mu butumwa bwiza bwabo. Turabona ko abagore bo mu isi mwibarabara bariko baritwara nk'uko nyene wewe ntushobora kubamenya. Ubu baratakaje ibyabaranga byose, abantu baramaze kubitakaza. Uko niko ishengero naryo nyene ryabitakaje. Murashobora kuribona ririko riragenda ritumbera mu nama nkuru y'ihuriro ry'amadini, kandi bariko batera bagana i Roma cyane rwose nk'uko bashoboye, kuko byaravugishijwe kandi aho niho bari, niyo nyifato yabo. Ariko mu mwanya rero muze murabe bundi bushasha umugeni wo mu buryo bw'impwemu, ingene uwo mugwi w'abantu bitwa batoranijwe biciye muri buri kanguro
muri Martin Luther byabaye nk'uko nyene mu gusubiza ibintu mu buryo. Icyo nicyo cyabaye no mu gihe cya Yohana Wesley. Icyo kintu nk'icyo nyene cyarabaye mu gihe cy'abapentekote. Ubwa mbere baratanguye hanyuma abagore bundi bushyashya barabashyira ku murongo w'ijambo, hanyuma nabo barongera bagasubira mu ngorane. Ariko mu gihe abantu baba biteguriye kujya ku murongo, aho haraza ubutumwa, bo rero bakajya ku murongo w'ubwo butumwa. Acacapura ibuye rikomeza imfuruka n'umwami akandika ko ngo hazoza ubutumwa. Luteri yari intumwa y'umunsi wo gutsindanishirizwa. Ishengero ngaho ryaragiye ku murongo w'ivyo. Bamwe muri bo, abasigaye bo muri bo barabandanije. Wesley nawe yaraje azanye ukwezwa. Ishengero riraja kuri uwo murongo w'ivyo. Pentekote irazana ukugarurwa kw'ingabire. Ishengero rirajya ku uwo murongo nyene, kandi abatoranijwe bo ku uwo munsi barabandanije bongera kwisubirira mu vy'idini. Babaye nka babandi bose b'ubwa mbere. Bose bagiye baramanuka bava mu murongo. Ariko mumenye, abantu nibatangura kugerageza kujya ku murongo w'ijambo, aho neza haca haza ku bantu ubutumwa butunganye bw'ijambo ry'Imana, kandi bigumiza ubwo butumwa ku murongo buri ncuro. Aho ni mu Mana gusa. Twebwe ivyo turabifise. Vyongeye kandi aratubwira ku rupapuro rw'115 mu gitabo c'imirongo. Agace ka 10:19. Ni igihe cy'ubumwe n'Imana n'umugeni wayo. Ibi ndabivuze nubashe kandi nciye bugufi. Ndizeye ko umugeni wa Kristo yahamagawe. Ndizeye ko kugeza ubu yashyizwe k'ikimenyetso, kandi uko niko bimeze, niko biri. Yarashyizwe k'ikimenyetso mu bwami bw'Imana. Ndizeye ko ingene ibintu bikogwa biri ngaha, barindiriye ingene ibintu bigaragara, ko azobakura ku isi akabajyana mu bwiza mwizamugwa. Ingene ibintu bigaragara ku iri shengero bizoba ari igikorwa na mpwemu yera. Ni mu gihe umutwe w'ibuye uza ugahura n'umubiri, nivyafatana ububasha bwose bwa mpwemu yera buzohaguruka nk'uko kugeza aho abapfiriye muri Kristo mu myaka amajana n'amajana bazokwikangura ari beza, baheze baguruke baje mu ijuru. Iryo buye no kuza kwa kabiri k'umwami. Nimurabe ku rupapuro rw'118 agace ka 10:50 haravuga hati, umwana wanje Billy Paul aravuga iyo asinziriye, ariko ntakunda kurota cyane. Muri indi joro yararose indoto zamuteye ubwoba. Yarose ambona ndi mu ishengero, kandi sinari bwashike, we yari mu ishengero. Nshitse naho umuriro wari kurava mu maso yanje, aca yandika ko ngo Mose na Eliya. Nshitse naravuze, n'igihe niki birarangiye. Bose baca batangura gusemerera bati, ntibishoboka, mbega abana banje gute? Murabona bimwe twari ko turavuga muri ka gace twasomye mu ntango. Murabona ingene mwizi ndoto aha byari bigaragaye ko atamahirwe akihari, kuko igihe cyari cyarangiye.
Este es el tiempo. iki Ya terminó. iki ni igihe birarangiye, bose batangura gusemera ati ntibishoboka, mbega abana banje gute? Umugore wanjye yaravuze ati ntibishoboka, Sara ariko arasengera ku meza n'ibindi biri. Paul aravuga ati ntegerezwa kuzana Royi na wa mwana. Ndavuga nti Royi mw'uyu mwanya ntashobora kuza, aracyari umwana muto cyane, ntiyoshobora kumenya ibi bintu biri. Isaha niyi, dukwiye kugenda, kandi isaha y'igihano cy'Imana igiye gushika. Shengero umugeni, birakwiye ko tuva ngaha. Kandi naravuze nti ubu ni mu gicugu, imbere y'uko bucya Yesu aza kuba yashyitse ngaha. Bitagenze gutyo nzoba ndushinga intahe w'ikinyoma, nshingira intahe Kristo. Hari uwaciye avuga ati nta muntu n'umwe azi umunota n'isaha. Ntisimvuze umunota n'isaha, mvuze gusa nti bizoba hagati y'umugoroba n'igitondo. Yaciye yandika ko ngo vy'ikimpumbi. Ndavuga ni Bili tugende. Ndavuga igihe ni iki, reka tugende. Tuca tururira mu modoka, tuzoduga muri vya bikarayi mu mikogote y'umuriro, duheze tuve ngaha tuje mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Kimwe muri ivyo kizotujana, kizotuzamura nk'uko vyagenze ku muvugishwa Enoki no ku muvugishwa Eliya. Umukogote w'umuriro warabaduganya urabajana. Twaciye tugenda tuduga ku musozi. Tugiye wamenga umuco wo mu gitondo urashitse, ariko kwijuru hari hakiri umwijima hasi. Yavuze ko naciye mva mu nzira gatoya, nkiriza amaboko nk'uko. Mw'uwo mwanya wa muriro wari ukiva mu maso yanje. Ndavuga nti Mwami, ibi ndabikoze kubera ari wowe wabintegetse. Nabikoze kuko wambwiye ko nobikora uko, kandi ibi bintu nabikoze nshingiye ku byo wambariye. Naciye nerekana umusozi muremure uri ku rubura. Umucyo utazanwe n'amaboko usitura ibuye ryapima amatoni menshi, riraza. Ndavuga nti nimuhindukize amaso yanyu murabe hirya, ntimurabe, birazimangana mu minota mikeya. Agacerere kejejwe gakomeye. Yaciye yandika ko ngo agacerere k'igihimba cy'isaha. Agacerere kejejwe gakomeye gaca kaba mu kibanza cyose igihe iryo buye ryariko riza ritugana. Igihe cyoshobora kuba kigeze kure cyane kurusha uko twibaza. Ibyo bihwanye neza n'ibyanditswe. Murabona, iryo buye ridasituwe n'amaboko ryavuye ku musozi. Kandi umunsi umwe ibyo bizoba nk'uko nyene. Mwebwe muzosemerera ku bw'ikintu kanaka. Iyo ni indoto yarungitswe n'Umwami. Yaranditse ko ngaha hagati havuga ngo hagati y'umugoroba no mu gitondo. Yaranditse ko ngo Yesu azoba ari ngaha imbere y'uko buca. Arabandanya avuga ngaha mwene data William, arabandanya avuga ati nk'uko yavugiye mu ishengero ry'Abaheburayo mu vyagezwe biciye mu mavugishwa bayo ntumwa batandukanye. Muri abo Yohana Umubatizi yabaye wa nyuma, hanyuma hacaza Mesiya Kristo, uwo yateguriye inzira. Imana kandi yaravuze biciye muri Kristo, yaravuze biciye mu bigishwa, yaravuze biciye no muri buri ntuma yo muri buri gihe. Muri iki gihe cya nyuma naho izoba iriko iravuga mu buryo bukurikirana ikoresheje ijwi ry'umuturagaro, nk'uko intare yivuga. Imituragaro ndwi iriko irumvikanisha amajwi yayo, iriko iravugisha ishengero ryayo ku munsi w'iherezo. Iriko iraribwira ibintu byose ishengero rikeneye kumenya kugira ngo rihindurwe rijanwe na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama.
ni imituragaro. Ijwi rya Kristo ririko riraturagara, ririko riravuga mu buryo bukurikirana. Nibyo bizoha ukwizera buri wizera Kristo. Ukwizera kumuha guhindurwa no kujyanwa na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Nicyo gituma Revera William Branham yavuze ku vy'imituragaro, kandi yavuze ko imituragaro izoha ukwizera kwizamurwa ishengero. Kandi ibyo bitubwira ku rupapuro rw'104. Hanyuma haraza imituragaro ndwi y'ibinyegezwa no kwandikwa itanditswe. Nivyo kandi ndizeye ko biciye mu mituragaro ndwi ko hazohishurwa mu minsi y'iherezo ibikenewe kugira ngo umugeni ategurwe aronke ukwizera kwizamurwa, kuko hamwe n'ibyo dufise ubu ntitwoshobora kuduzwa. Hari ikintu gitegerezwa kubanza kuza kugira ngo kidutegure, kuko ko tumeze ubu kumbure twoshobora kuronka bigoranye ukwizera ko gukira indwara, ariko dutegereza kuronka ukwizera gukwiye ko tuma duhindurwa mu kanya gatoya tukava kuri iyi si, kandi hanyuma Imana ibishatse tuzobona aho ivyo vyanditswe. Yaciye yandikaho ngo imituragaro ukwizera kwizamurwa. No ku rupapuro rwa 56 mu gitabo c'imirongo, agace k'amajana 466 aravuga ati, tal y como su fe sea soltada, eso es la cantidad uko kwizera kwawe kungana, ubwo nibwo rugero rw'ubushobozi ushobora kuronka, kuko muri wewe haba ububasha, haraba ububasha bwo gukinga. Imana iba muri mwebwe, kandi mwe muri abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana. Uko niko bimeze kuri mwebwe, ariko no kwizera kwawe. Yesu yaravuze ati, nk'uko kwizera kwawe kungana bibe bityo. Wewe wizeye vyose birashoboka. Mwibuke muri Mariko mutagatifu ikigabane cya 11 umurongo wa 23. Icyo twebwe dukeneye uyu munsi si ugusenga dusaba ubushobozi bwinshi. Mwebwe murafite ubushobozi bukwiye bwo kurema isi nshasha. Icyo mukeneye ahubwo ni ukwizera kugira ngo mukoreshe ubwo bushobozi. Icyo mwebwe mukeneye ni ukugenzura ubwo buzima, ukabaho ubuzima bwejejwe, ku buryo wewe usabye Imana ikintu cyose. Mwe murabizi twebwe turafite icyizigiro cy'uko Imana izobikora. Yaranditse ko ngo uguhishurirwa, ukwizera ko gukoresha ububasha, ubushobozi. Mpa ishengero, niko Mudata Branham yavuze. Ivyo hamwe mubibonye twobirondera navyo. Buri gihe iyo tuvuze ku kintu c'icigwa turaza turabivuga. Igihe avuze ko ubwo bubasha buzoba mu ishengero, yaciye avuga ati, mw'ishengero rimeze uku n'uku n'uku, mwebwe muraheza murabe ibica biba. Arabandanya avuga ati, mu butumwa bwitwa ngo uburinganire, bwavuzwe 24 z'ukwa gatanu mu 2015 muri Cayeye, Puerto Rico. Aravuga ati, ukugaragara kwa nyuma Kristo azokorera mu banyamahanga kuzobera mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka mw'ihema rinini katedrale. Byoroshe cyane nk'uko. Mbega nihe hazobera uko kugaragara kwa nyuma, uko Kristo azokorera mu banyamahanga? Ni mw'ihema rinini katedrale.
hanyuma umugisha uzoja ku bayuda biciye mu bukozi bwa Mose na Eliya, aribwo bukozi bwa mbere buzoba buri mu ishengero mu gihe cya zahabu cy'ishengero. Insiguro ku bijyanye n'ingene bizogenda n'igihe bizobera n'ibyo bintu byose, izo nsiguro ntizishobora gutangwa muri uyu mwanya kugira ngo umugambi w'Imana ntubemwo kirogoya, ariko byose byarateguwe n'Imana. Nuko rero abayuda ntibakekeranya, ubu ntibazokwakira umuntu n'umwe uretse gusa ibiti by'imyelayo bibiri. Mu gitabo cy'imirongo, mbega mwabonye, reka tujye ku rupapuro, mwahabonye, reka tujye ku rupapuro rwa 6 kuri wa murongo, agace ka 49. Nibyo twari ko turavuga ku bijyanye n'ishengero. Urupapuro rwa 6 mu gitabo cy'imirongo, paragarafu ya 49, yaravuze ati, mwene data, mpa ishengero ryuzuye mpwemu yera. Imana mu mwaka umwe izokora ibintu abanyateologiya bose bagumye bihata ngo bakore mu myaka 2000, ariko ntivyakunda. Mwebwe murindire ugusigwa kw'ishengero ry'ukuri kuze mu nzu. Bo baba bafise ukwizera ivyo bisigarira bikeya, inzugi z'abanyamahanga zimaze kugagwa. Mana, uzosiga ishengero rero aho uwanduye aca akomeza kwandura, ubutunganya rushirize gutungana, wejejwe rushirize kwezwa. Kandi Imana izosiga ishengero risiga ububasha bw'Imana, ibintu bizoheza bibe. Si mw'icyo gihe gusa, ahubwo irikira n'abikora n'uyu munsi. Murabona yaranditse ko ngo ugusigwa urugi rw'abanyamahanga rumaze kugagwa. Ni ukuvuga ivyo bibera mu mwuzuro muri iki kiringo cy'ubwami. Urupapuro rwa 55 twagira dusoma agace k'amajana 476. Oya, aho twamaze kuhasoma ni kuri 6b. Haravuga hati 6b agace ka 56. Haravuga hati, mwene data Cobb, wewe uri ngaha muri iri joro. Mwene data Leroy Cobb, we yamye bari ngaha mu bikorane. Ndagomba kumushimira ku kintu we yanditse. Abayuda bo barondera ibimenyetso. Yari karavuga ku bijyanye n'ubukozi bwanje ngaho, kandi mwebwe nimba muri ngaha muri ko murumva ijwi ryanje, mwene data Cobb, nzoja muri Isirayeli. Abayuda bagomba kubona ikimenyetso cy'umuvugishwa. Barizeye ko Mesiya azoba ari umuvugishwa. Bo barabyizeye n'ubu. Mesiya azoba ari umuvugishwa n'Imana. Bati, reka tumubone akoze ikimenyetso cy'umuvugishwa, turaheza tumwakire. Ibi biranyiganyije umutima wanje. Hahandi nyene nk'uko mpwemu yera yahawururukiye ku nshuro ya mbere, naribagije nti mbega nticoba ari gitangaza hamwe nkoranirije hamwe nk'ibihumbi muri bo, nkababwira nti nimuzane umuntu umwe muri mwebwe, murabe ko Mesiya ataguma ari umuvugishwa. Kandi aho nyene muheze mu mwemere nk'umukiza wanyu. Rero mpeze ndabasabe ko bokiriza amaboko bakakira mpwemu yera. Mbega igihe kigeze he? Murazi ikintu kimwe, ivyo bizorangiza ikiringo cy'abanyamahanga. Ubutumwa bwiza buzoja ku Bayuda, abo nabo bazobibwira abantu babo. Isirayeli n'igihugu, twebwe twese turi ibihugu, ariko Isirayeli twebwe twese turi igihugu kimwe, ariko Isirayeli ni igihugu nacyo. Kandi umunsi umwe ubwami buzosubira muri Isirayeli. Yaranditse ko ngo ubwami buzosubira muri Isirayeli. Hejuru naho ngo ubwami buzosubira kuri Isirayeli.
kandi ikiringo cy'abanyamahanga kizorangira. No mu butumwa bw'amayinga 70 ya Daniyeli ku rupapuro rwa 29 mu iki gitabo cyanditswe mu Kiespanyol haravuga hati iyinga rya 69 nimba ryaratunganya abayuda bakaba bari mu gihugu cyabo, kandi igihe cy'isengero ry'abanyamahanga kikaba cyashyitse ku iherezo ry'igihe, mu gihe cy'abanikorayite, mu gihe cya Lawodikiya. Mbega mwumva ukuza k'umwami kwegereje kugeza he? Iherezo ry'iki gihe nizamugwa. We niyatangura iryo yinga rya 70, murashobora kubyumva bene data, mukiriza amaboko nimba muvyumva. Ntitube abana, ntitwongere gukina. Turi ku iherezo ry'igihe, hari ikintu kigiye kuba. Turi ku iherezo. Iyi yinga rya 69 birahurirana neza, ugusohoka kw'abayuda birahurirana neza, kandi igihe cy'ishengero birahurirana neza. Turi ku iherezo ry'igihe. Iherezo ry'igihe, igihe cy'ishengero rya Lawodikiya, iherezo ryacyo, intumwa, inyenyeri baramaze gutanga ubutumwa bwabo, bwarumvikanye. Abayuda bamaze imyaka 40 basubira iwabo, bari mu gihugu cyabo. Mbega igindi cimirije guca kiba niki? No kuza kwibuye. Aho niho tugeze. Yaranditse ko ngo ukuza aracapura piramide mu bihe by'ishengero, arandika ko ngo ukuza kwibuye rikomeza imfuruka. Kandi yaranditse ko ibimatarijwe 256. Turabwirwa ku rupapuro rw'amajana 256 mu bimatarijwe haravuga hati, nimwitegereze neza ko iyi nshuro ya nyuma za ku ifarasi benjutse. Aho si ko uyu munsi wacu hazoba ari hanyuma, kuko ni ikimatajwe cyavuzwe kitarashyitswa. Ibyo ntibyaba. Ishengero umugeni rizoba ryamaze kuduga. Uwo muntu niyagaragarira ku isi, azoba ari sekibi mu mwuzuro, ugutera imbere kwa Antikristo umuvugishwa w'ikinyoma. Hanyuma azoba igikoko sekibi ubwiwe, azagendera ku ifarasi benjutse, amabara menshi asukiranije, kugira ngo ribe ibara ribenjutse, ibara ry'urupfu. Ariko igihe umwami wacu we azogaragarira ku isi, azoza agendera ku ifarasi yera nk'urubura, kandi azoba ari Emanueli mu mwuzuro, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu. Iryo ni ryo tandukaniro rikomeye riri hagati y'abo babiri. Arandika ko ngo Imana yambaye umubiri, Emanueli. Arabandanya avuga ngaha hepfo gatoya, aha nyene ukuza kwibuye mu mayinga 70 ya Daniyeli. Aha niho turi. Mbega ivyo bizoba mu gihe ikihe? Sinzi. Ariko bene data, jewe ndifuza kuba niteguye. Ndifuza ko imyambaro yanje iba yose imesuwe, natwebwe natwe nyene nuko. Yaranditse ko ngo ivyahishura Yohana 2:17, umurongo wa 1 na 11 na 19, kuva ku murongo wa 11 kugeza kuri 21. Arabandanya avuga ati mbega ivyo bizogenda gute? Ivyo muzobibona n'ivyaba biriko birashyitswa ku baheburayo, ku bayuda. Kandi igihambaye cyane ni ukumenya ibigenewe ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kugira ngo ryakire ukwizera ko guhindurwa no kujanwa na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama.
mu butumwa bwiswe ngo akamoto k'umwenegihugu wo mu ijuru, bwavuzwe mu 2015 muri Valencia, Venezuela. Akamoto kugushika k'ubwenegihugu bwo mu ijuru. Yaravuze ati nk'uko mpwemu w'Imana yayoboye Kristo kugira ngo aduge ku musozi muremure ari kumwe na Petero na Yakobo na Yohana kugira ngo abereke iyerekwa ryo kuzobukuza kwa kabiri kwa Kristo, hariya yahindukiye ukundi imbere yabo, mu maso hiwe hakayangana nk'izuba, umushatsi wiwe wera nk'ubwoya bw'intama y'umweru, inyonga ziwe mu vyahishuriwe ziboneka nk'umuriro. Ariko mu vyahishuriwe Yohana hariko harerekana n'ibizobukuza kwa kabiri kwa Kristo mu kuragwa mu mwuzuro. Nimurabe hariya ku musozi wo guhindurirwako harabonekeye Mose na Eliya. Ubukozi bwa Mose n'ubwa Eliya burafitaniye isano no kuragwa mu mwuzuro kw'abana b'Imana ku munsi w'iherezo. Nuko hariho ikintu gituma Imana igendera bashyira mu kibanza cyabo kubwo kuragwa kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana kugira ngo bahabwe ukwizera ko guhindurwa no kujyanwa na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Mu butumwa bwiswe ngo urugo rwo muri kazoza rw'umugeni wo mu ijuru, rw'umukwe wo mu ijuru n'umugeni wo ku isi, ku rupapuro rwa 70 haratubwira hati hasigaye akahe gato tugahamagagwa imbere ya sentare. Arandika ko ngo mu gihe c'8 rero hazoza arandikaho ngo inzamba ya yubile hejuru. Rero hazoca hazizamugwa nko kuri Enoke uko vyagenze, akagwi gato gusa kazozamugwa. Ibisigarira rero vyo mu ruvyaro rw'umugore abitondera amategeko y'Imana aribo Bayuda n'abafise ibishingira intahe Yesu Kristo, abanyamahanga bazohigwa nk'imbwa, bazotanga ubuzima babushingishe intahe. Rero mu gitondo kimwe ubukeye mu kimpumbi hazotangura ukwezi kwa buki. Abasigaye bo mu bapfuye ntibabaho uretse inyuma y'iyoherezo ry'imyaka 1000. Hanyuma ku iherezo ry'iyo myaka 1000 harabayeho urubanza. Arandika ko ngo igihe c'indwi, arandika ko ngo igihe c'indwi. Kandi ku iherezo ry'imyaka 1000 habaye urubanza vyerekana ko Shamu yari mu bwato. Vyerekana rero ko abavyanse canke abavyanse ko bazociga urubanza, no kuvuga ngo we yarari muri ivyo bisigarira Shemu. None biduhe Mwami, twebwe ntituzofatwe nk'abo, ahubwo tuzobe turi mu muhamagaro wo kuduhamagarira mu mazimano y'ubukwe, kuko twebwe turazi Yesu, turabona Yesu muri twebwe uyu munsi. Turiko turinjirana nawe tuva mu isi, turi muri we. Twemerere kuzogendagenda muri wa mugwa dusohokane nawe. Arandika aravuga ati amazimano y'ubukwe. Hanze y'isi turi kumwe nawe muri we, twemerere kugendagenda mu uwo mugwa dusohokane nawe. Aha yaranditse ko ku ruhande naho yaranditse ko ngo Eliya na Mose. Arabana yavuga ngaha mu butumwa bwitwa ngo akamoto keza.
ati nicyo gituma ari ingirakamaro cyane ko tuba twiteguye gukuragwa mu mwuzuro kuzoza mu kugaragara k'ugukwegwa kwa gatatu. Ibyavuzwe na Revera William Branham ko bibera mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka niho bizobera, ni ukuvuga gukuragwa mu mwuzuro kuzobera mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka, kandi bizobera mu ihema rinini katedrale nk'uko Revera William Branham yabibonye igihe Imana yamwereka iyerekwa ry'ihema rinini katedrale. Yarabonye umumarayika yamuherekeza, ari we yaguma amuherekeza akamuvugisha. Yaramweretse n'ikibanza gitoya ahari ko harinjira abagwaye bagasohokera mu kindi kibanza bakize. We rero ntiyabitahuye igituma byari ko birabera ngaha. Umumarayika aramubwiye ati ntibizoba ibintu bibera bikorerwa ku mugaragaro nk'uko abantu bari babimenyereye, ni ukuvuga nk'uko we nawe yabikoze ku mugaragaro. Aravuga ati ntibizogenda uko. Ati mbega ivyanditswe ntibivuga biti weho niwasenga so winjire mu cyumba cyawe wiherere, icyo kizoba ari cyumba cyo mwibanga cy'ubwiherero. Aho ni winjire mu cyumba cyawe mwibanga usenge so akubonera mu mpisho akaguhera impera ku mugaragaro. Nimurabe ingene ivyanditswe bigenda birakoranira hamwe kubw'ivyasezeranywe byo muri iki gihe cya nyuma. Hanyuma kandi we yarabonye inkingi y'umuriro, marayika w'isezerano, impwemu yera, yarakoze urugendo araguruka atera ajya mu ico kibanza nawe nyene. Ni ukuvuga ko kizoba ari igihe cy'igitangaza ku ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kandi Imana muri uko kugaragara izogira icyo ikoze ku ishengero ryayo. Mbega ni mu biki aho ishengero rizogira icyo rikozwe ko? Ni muri uko kugaragara bizorikora ko ku ishengero. Kandi Imana muri uko kugaragara izokora ku ishengero ryayo iriko irarihishurira, iriho ukwizera uguhishurirwa kurishoboza guhindurwa biciye mu guhishurirwa gutangwa n'imituragaro ndwi, ivy'imituragaro ndwi yavuze. Kandi ivyo nivyo bizovugwa. Ijwi rya Kristo ariko aravugisha ishengero ryiwe mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka mu buryo bukurikirana. Ni ukuvuga ko hazorengana ibihe ndwi mu buryo bukurikirana, hatarinze gukenegwa intambuko ndwi ngo habeho intumwa ya buri ntambuko. Nimurabe rero ahaheza hagashikirizwa mu mwuzuro iki cyanditswe, kuko igihe we yari mu ishengero mugeni ariko aratuzanira, ariko aratumenyesha, ariko arashingira intahe ibi bintu byose byari kuzoba vuba bikabera hagati mu ishengero mu gihe cya nyuma, aho abantu bari bakiri ko baraba mu kiringo cy'ubuntu. Aho ntihari bwugagwe icyo kiringo, nuko rero ntihari gushobora kuba ubwo buvugishwa aribwo bwari kuzoshikirizwa muri iki gihe cya nyuma. Mu butumwa bwiswe ngo mwemu w'Imana na mwemu wa Antikristo 8/5 mu 2011 niho bwavuzwe aha muri Kaye. Aravuga ati nicyo gituma Revera William Branham avuga ko gukwegwa kwa gatatu, igihe iyo ntambuko izoba igaragaye y'ugukwegwa kwa gatatu, aho ububasha ubushobozi bw'Imana ubwabonetse bugaragariye muri we mu buryo bw'igice, aho buzogaragarira mu mwuzuro wose. Avuga yuko ibyo bizotanga ukwizera kwizamurwa ku bizera Kristo, bizobaho ukwizera ku bashoboza guhindurwa no kuzamurwa no kujyanwa na Kristo mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Kandi nk'ikimenyetso cyerekana icyo gihe aho ibyo bizoshikirizwa, havugwa yuko hazoza agafyonda agatotezo ku bizera Kristo. Kuri abo bazokwigina iyo migisha ubwa mbere, hazobanza kubaza ko agafyondo. Rero nimwabona agafyondo kariko karatangura kuza kagatumbera
no kugwanya iryo yerekwa ry'ihema, muze mwibuke haba hegereje uko kugaragara mu mwuzuro kw'Imana, haba hegereje cyane ukuragwa mu mwuzuro kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana. Nuko rero twe tuzoba ku ruhande rw'ivy'Imana yasezeranye, turiko turakora dushyigikiye umugambi w'ivy'Imana yasezeranye gukorera muri iki gihe cya nyuma. Ntituzoba ku ruhande rw'abazoba bariko barabigwanya, kuko ivyo vyodushira nko muri cya kibanza cya ba bandi bose bahaguruka kugwanya umugambi w'Imana mu bindi bihe byose byarenganye. Kandi turazi yuko ari benshi abari kumwe natwe kurusha abatugwanya. Nimurabe murondere mu Ngoma za Kabiri, mu Ngoma za Kabiri kigabane cya 32. Nimurabe icyo havuga, umurongo w'indwi: mushikame mushire amanga, ntimutinye, ntimurandogwe imitima n'umwami w'i Ashuri, bona rirya sinzi ry'ingabo riri kumwe nawe, kuko uwo turi kumwe ahambaye kuruta abari kumwe nawe. Mu ruhande rw'iwe haherereye inkomezi z'ab'umuriro z'ab'umubiri, ariko mu ruhande rwacu hahereye Uhoraho Imana yacu ngo adutabare, atugwanire mu ntambara zacu. Maze abantu baremeshwa n'ayo majambo ya Hezekiya umwami w'i Buyuda. Ni ukuvuga abantu bose bahaguruka kugwanya, bakavuga bagwanya kugaragara kw'Imana mu gushyitswa kw'iyerekwa ry'ihema, kandi bakavuga bagwanya, hakaza n'ako gatotezo kakagwanya n'ihema nini katedrale. Aravuga ati abari kumwe n'uwo muntu cyangwa n'uwo mugwi n'ab'ingabo zo mu mubiri, ariko abatoranijwe b'Imana tweho Uhoraho aherereye ku ruhande rwacu. Turafise ingabo zose zo mu ijuru ziri ku ruhande rwacu. Rero ntimutinye mukuku muto, kuko so vyamuhimbaye kubaha ubwami. Reka duhaguruke. Dukurikirane iki cigwa cyacu cy'uyu munsi, aricyo twariko turavuga ko tukivuga ko amabanga mwamwe yamaze gushitswa, n'ayandi ariko aragenda ashitswa, n'ayandi ariyo vuba agiye gushitswa. Kandi ku bw'ivyo turashimira Imana kuba twaregeranijwe dushyirwa kw'ikimenyetso n'umumarayika w'umwami Yesu Kristo, kandi tukaba turiko turaba muri iki gihe cy'igitangaza, turiko turakira iyi migisha yose afitiye abatoranijwe bo muri iki gihe cya nyuma, kandi tukakira ibi bintu tunyotewe, kandi twari tunyotewe cyane, ukwizera kwizamurwa, ukwizera kudushoboza guhindurwa. Jewe ndibuka igihe we yambarira ati ntegurira inyigisho. Ubwa mbere byarakozwe na mwene data Miguel, hanyuma abandi bakozi b'Imana mu bindi bibanza, hanyuma naho aravuga ati Benja azontegurira inyigisho. Rero narabimurungikira mu gihugu y'abarimwo, hanyuma ari no ngaha naho nyene nkamutegurira inyigisho. Yarambarira ati buravuga imbere yuko jewe ntambuka nkaza, kenshi nasanga navuze byinshi kumurusha, nkavuga nk'isaha imwe zibiri nawe akavuga igice cy'isaha. Rero yarambarira ko ivyo byose bizokoreshwa. Nimurabe ingene ubu ibintu byose Imana yamuhaye ariko aravyiga mw'iyi myaka yose. We yariko arategura izo nyigisho ku bwacu, kandi mw'uyu mwanya turiko turakira ibintu byose Imana yamuhaye. Ubu turiko turavyakirira mw'ihema rinini katedrale, neza neza nk'uko we yari yarabivugishijwe ko.
turiko turabibona n'ayacu maso, iryo sezerano ririko rirashyitswa, imituraga ririko iravugwa mu buryo bukurikirana n'ingoga na n'ingoga. Reka twakire muri iki kigwa amabanga yamaze gushyitswa, amabanga ariko arashyitswa, bene amabanga azoshyitswa. Twakira uwo twishimira mwene data inshuti yacu Dr. William Soto Santiago.